এইটো হয় আমাৰ, কি হয় এইটো? সৰিয়হৰ বেলুন আমাৰ বনি গ'ল। তো আমাৰ উৰি আছে এতিয়ালৈকে। এইটো চাব পাৰে। তো বলক কেতে? মজা লগা বলে। To hello everyone, lokola kumulsudungku ngoluk Mising Experiment channel sopé. Odokké dek din ki kabo Misingpé video bi kuma bildung. So gunam channel so longé puti Mising Experiment ong kabek tenando tuye, mane Mising opé agomém lukuk danna tuye. Bejako subscriber ngom menyil dungai mane Misingpé video ém bonai mana so gunam. So Mising Experiment so Mising video ong gai, odokké link is in the description kek bedung. Assamese pé experiment inamék sémnyam khatarnak yaném Assamese pé illa tung leko visit la kala. Sémnyam ngolukol dung garbage bag, so nolu kabek dung ngolukol heli ne bostung ko hom da garbage bag mane ngolu mokom use dang ne aiman kachara pati kere dém ngolu ho langkum sudak songkunam ngo hempinam, package koro latung sok ektang ko lalen pai supak so ajok pelen popé. So actually, supak ngolu sém okkom bonaiye nama lupa ngolu silo bonaiye hot air balloon. Mane hém ngolu pak damoye, mane silo ngolu sém damo kala kaye. Ngoluk ready kabo supak. So hém kuna hém ngolu ko pak tar ko gurai la letung. So nolu kabe ye hém ngolu pura 360 ngolu tar ko hémpé gurai tung, odok tala hémpé vertical pé ektang ko tar ko letung, ektang ko horizontal pé tar dam letung. Odokké ngolu so le, hok okayak ké letung, paper ak kedung, he paper keri hém ngolu ho raggap legiye, rompak legiye, rompak legdodo, ngoluk he garbage bag sé, supak hém pigel ngolu rompai, hém pigel ngolu ho romnik payo, odo mane kabiyene, ngoluk juntu oxygen, juntu ngolu breathing nam oxygen dé, asar dé émnyém ngolukké iddak, mane iddak, juntu ngolu gorom né asar dé imulo mane asar dé accha dak songkunam gorom né, hong ngolu okai umuko romning mulo, gorom né asar dé talo top gísaye, talo top gísanam loge loge gorom né asar dé accha pagen na, gorom né asar dé achang kunam, he ngolu plastic sé dasaye, dasaye, dasa mane adin experiment mane ikala amin karone, iput pop okke lengkan niki. So, 7 number try hol, let's start. Songkunam ngolukké 7 number try ebo. Supak 7 number try so doryong dorma kinma koyuko try telung kintu dorma bidung. Mane dorma bidung mane dorma sudung mane bostu dama bidung. Supak dai sam kangki pone. Igo accha mulai malik langka. Pura accha pakka mulo. জ্বলছে? পুৰা হালকা হ'লে উঠাই দিব। এ বাবু, তো জ্বলিলে আৰু, এ উৰিব খা। দৌৰিব, দৌৰিব, দৌৰিব। এইটো বাইকটো। বিকাইয়ে নহয়। Igo malik kita. Malik. Chama dane. Malik kita. এইটো হয় আমাৰ, কি হয় এইটো? সৰিয়হৰ বেলুন আমাৰ বনি গ'ল। তো আমাৰ উৰি আছে এতিয়ালৈকে। এইটো চাব পাৰে। তো বলক কেতে? মজা লগা বলে। Wow, wow. This is called hot air balloon. Pura talo top dasa pakang tolopé. Upa kato bantu kapungai langkuma wo. Pura utpa dasangkang. So, আপোনালোকে চাই পাইছে আমাৰ বস্তুটো ক'ত লৈকে উৰি গ'ল। So, আমি ড্ৰোন শ্বট ল'লে বহুত বঢ়িয়া হ'লে হয়, কিন্তু ড্ৰোন শ্বটটো নহ'ল। Hey, you go. Are you comedy me? Are you comedy me? এই মজা। Wow, wow. ঐ, এতিয়া তলত নামিবগৈ। Guys, उतर रहा है। उतर रहा है, उतर रहा है। ओ, उल्टा सीधा हो गया। हमें पसंद लगी को। जाओ, जाओ, इसे जाने दो। So, Kabegé ito kapé dangkan ngolukké, oka hot air balloon dé mane ngolu ko criteria nolu bujje to mane kapin ngolu systematic lo édém dormo tungan. So video dé ai, so ngolu video ngoluk kotom paibong. So ngolu démokal kato hot air balloon dém. So nolugom ikal kalai ukum no, samdan advice dém bidung, ikal kangkilai mane démokal kangkilai. So, oke, to criteria gém appíng kinamé tobong, jodi video dém first dokké last dok kato. Ngoluké video kalu sukuma like bilang, comment bilang, share bilang, subscribe bilang, kalu sukuma sambil kina majadar na video kalu takam sukuma.